Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kilometer 15 bak kahelo inglong ahavar kedo arat atum aphan panong pisi kedamtang 2019 aningkan malom hithi kimi ingpu ponlo. Bonta non ke ahithi thirengjeng anpinlo. Lasi prapjin pen labangso hithi keparengji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon serak asonte mesenji pusi rat atum pen kachiningri pon. Angsong kangjar avo atum ta jonghele kangjar pangtui pasar ning pusita kecho a-an kedo ke longle athak arum si do. Lasonsi monit atum ta thoi le do, inglong le do pusitame kecho kejun ason do-an ta thoi pen ponpe te kecho kejun ason chepador plang sungkrung. Lasi kedamtang labangso Upper Daikrung Lokhon Hanse arong along inglong ahavar kedo arat atum aphan chojor cholang kenam keret tebok het joike avarsai kipi ponji aphan pu matha ponsi bazar committee seng ponlo. Birta kelong pon ateng ke Bokajan LAC MLA Doctor Numal Momin sitame rat athengno kuti 1 atangka panong pon pen hithi kepaman ponji aphan lamchak kipi pado ponlo. Lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi sitame bangphu kilik apor ahut jongsi alangphan pahaidet pulote tovar kithi lapen ason ason inglong ahavar kedo atum akisung pen nangpajokpi ponpo pusi chechak tekanglo. Bonta me non ke banghini alamchak ta lamthudetji ma pusi hadak kedo arat atum ning kebi dokoklo. Athe lamchak kachipi tekang apor pen nonpu an ke ningkan kethom phli an pleng pon-etlo. Bonsitame thang asai ta keklem ponpedet ajok labangso hithi thirengjenglo. Lasi labangso hithi kepareng verji aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sai dengpon serak asonte mesenji pusi haladak kedo arat atum kachiningri pado ponthu. Si neli ahin pen chiningrilo, Kadomare, Lokhiram, Balian, nelitum langlom si tot prong. Keso punon, kesung punon, kadokave punon. Sitame dolong ave, ajat ave, tangte nelitum keso kesung, keso kithi, barikha ave, ningkreng ave, kaita thi, kaita so. Tangte labangso akesung akeso ke langthe ahut ke kopulo nelitum ke parthekpo. Koilamati pen hadak ahavar an chelengthor atovar mesen kave akesung ajoine si angtan pen chojor cholang kenam keret atum vangvedetlo. Tovar le mesen te peri sanghan ingti menthu pen kechenglok hithi alongsi chonamdun longpo. Non ke hithi arje prairim anpinlo, ahem rakthanglo. Kejor kenam atum avepinlo, bangphli pho ingni chom anvet titiklo pusi rong asar atum lapen Upper Deikrung Lokhon Hanse hithi rui pen Bhomtarni kecho hithi rapchunbang Semsing Rongphar lapen rat atum chethan pon rinti. Pima pulo tangte ladak penang an avarsai longlo. Kedamtang an sitame dak joike joivan pen nelitum bojar chukri longlo. Ingti kerasing menthu kadokave nelitum akenangji anta longlo. Sining aronglo. Bonsitame isi ning keduk neli kipudamji apot the abang ke lahelo. Athe kedamtang 2021 nelitum ladak bojar apharman committee isi senglo. Labangso bojar committee seng pen labangso apor un ahut MLA sitame vanglo, Nilip MAC sitame vanglo, alanglitum ladak abojar aphan reng nangji, mesen nangji aphan alanglitum pen kadokave bidi sore lapen akerap sitame nelitum aphan dolo. Voiphit sitame labangso bojar non abang ke penang an ajak keding alangtum nangchelangledet asonlo. Neli kesorsar dampo aphan kali, tame nangchelangledet asonlo. Lasi labangso bojar non kethi asonlo. Kereng thuji kali, kepaprang ponji aphan kali sitame kethi asonlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.